Primeiru-Ministru Mari Alkatiri fó sai asuntu ne'e hafoin halo abertura ba Konferénsia Seguransa Nasionál iha Palásiu Governu Dili. Seguransa defeza la'ós de'it F-FDTL, la'ós de'it PNTL, maibé sosiedade sivíl, to'o instituisaun hotu-hotu. Iha fatin hanesan, Ministru Estadu no Ministru Konselleiru Seguransa José Ramos Horta hateten, Estadu tenke organiza an iha instituisaun seguransa atu kombate dezafiu ne'ebé bele fó ameasa ba pás no estabilidade. Dezafius ne'e saida? Bele mai husi krime organizadu oioin, prostituisaun husi liur, jogu ilegál, droga, money laundering, fase osan nian, buat hotu-hotu ke se Estadu la hetan medidas para kombate, bele sobu pás i seguransa. I ha'u mós hatete, ne'e ha'u bele hatete ne'e, ita hotu-hotu hatene, ne'e. Kuantu ba situasaun polítika, ne'e ha'u hatete, ohin ha'u bele hatete ho fiar ke problema ke menus liu, mínimu liu iha Timor, mak problema polítiku. Ameasa ba pás i seguransa la mai hosi parte polítika. Tanba ita haree komportamentu tinan sira nia laran ona, komportamentu polítiku, komportamentu mai hosi líder sira, hosi grupus oioin, inkluindu grupu sira da arte marsiál, problema mínimu liu. Iha konferénsia ne'e partisipa husi Ministru Defeza no Seguransa José Agostinho Sequeira Sumocho, Komisáriu PNTL Júlio Hornai, inklui sosiedade sivíl. Celestina Teles, Ferdi Soares, GMN.